Tus ntawm no yog ib tug txiav plaub qhov ntswg na yom. Txiav plaub qhov ntswg yog tias leej twg cov plaub qhov ntswg ntev ntev na, ces yuav tsum siv tus no txiav. Npaj tias yog yus tsis txiav ces nws yuav tsis xab ab na yom, tsis xab ab pes tsawg na, thiab nws yuav tsis zoo nkauj na yom. Ces peb yuav tsum tau siv tus no txiav. Yog tias peb siv txiab txiav lossis lwm yam txiav no ces nws yuav muaj qhov tias ua rau raug qhov ntswg raug nqaij na yom, ces to na. Ces yog tus no no ces nws yuav tsis to yom, vim rau qhov tias lawv ua xab phob los txiav plaub qhov ntswg na. Ces koj ntxig no rau ces koj nias no. Yus cov plaub qhov ntswg no nws yuav tsis ntev na. Ces thaum peb txiav tas lawm ces peb muab tus no na coj los sau sau no yom. Yog tias leej twg xav yuav coj mus siv thiab no kuj xaj tau na yom. Nej xaj pem Suav los tau, nej tsis paub xaj los kuj kom kuv pab xaj rau nej los tau na yom. Tus nqi kuj tsis kim thiab yom, kuv mam li muab tus nqi tso rau hauv qab hauv ces kom nej pom na yom, tso rau hauv comment no na. Ces li ntawd xwb os, muaj tsi mam li sib ntsib dua na.